a thir tu zong zong te kan lal pai so Krista mingin chibe kan buk du chewa voina kan thupuya tan karon thlam du chu Pathian Lalram chu Hmangaihna ni ti ani a he poimo le ka se ka ril ruwa tun lai chu tlana a karon thlang ani ti chuan kan Bible chang ngana tan rombung som pali chang som pasari le jona le ka thon pakhat na bungli chang re ne kan la chuak du a rombung som pali chang som pangatar kan chiar thlang e ieng lo aya wanga u naw ril ru na chuan Hmangaihna dan i zom to lovani a thi a Krista thi sak chu ieng lo ein ti boral su chu di chuan in ta na that na chu sualama soin su se Pathian Lalram chu eile in lam ani eile in lam thu ani si lova fel na te rem na te tharau thilma lom na te ni zoke ti chuan jona le ka thon pakhat na bung li chang ria na te chu kan chiarang e Hmangaihna nei lo chuan Pathian a hrelo Pathian chu Hmangaihna ni si a atu kan chiar tel pan kan zatan man min som sak ro se Sam za som pangana chang som proga khan van te kilal pa ta ni a le ero mi hring fa te kuta a pe a ti a helai pe ti hi en kol tir mo ege ventir ti na dewani a mi hring fa te kuta he khovel hi Pathianin kan en kola kan kai hruaya kan lo ti punatan Pathianin mi hring te kuta min pe a chulai chu kan hria ta poimo len ka hria hei zona tam tak kan nei thina chu nga tinge Pathian chu ron ti longa te Pathian na tholonga te Pathian chu na ti lo ti te nga tinge leimi na thlenga Pathian in aveng lo mi nga tinge thibi nga tinge Pathian in van du na thlen tira phal ti te voi zona tam tak omin ka hria a chulai chu ka ril ru lo oma ani na taka chon Pathian in engkim mati the ani ma sela engkim hi ti atum lovani he khoveli mihring te kuta damio wangin mihring te ti tur mo phura tam tak ape a voine leimin chan tam tak ngai tu ila Pathian ron ti ngai tu taila nge mihring zokina kan ti tur kan mo phurna kan hlel lo wang ti thlangien ngai tu tur omin ka hria a hetlaya munim lovate in kan sa athana chuan heta I ashwa ramen kol tu te poina a him tok loven ti na mun thlangin in kan sadu to a chumira chu voine kan senga tin kan leivung peite o kan film khur lo wangin voine yan chumira te po chu kan luidung te thlangin hallelujah voine ya atuar me kani chuwa chon he khoveli Pathian miron ti thiang nim sakemo miron siam thar sak vur tum lova mi hring te kuta da a chuwa chon he Pathian Lalram en kol turian Hmangaihna tang en kol ngai ni ti kha voine kan thupui kan soi tuma chu ani dona ti chuanin ama sain mizo tong hian Pathian Lalram ti hian soi fi ama sakka du a hei lal la oma ti chuanin lal chuan ram ane chu Lalram chu ani maya chu Lalram chu Pathian da chu Lalram chu lal du dan an lo nuna lal du dan an kho sak chuan khole tui mi than ni a ti chuan an khuwa an ram chu lo than ni mai thina ti chuanin voinia po hian he khoveli Pathian Lalram ani a ti chuan mi hring te kuta da a ti chuanin Pathian du dan mi hring te kan lo nun hian hallelujah men khole tui tha kan ni a he khoveli alo nuam mai don ani a ni ma sela Pathian ni lovin ke mani du dan kan kal na sal tu ka hi voine kan torna pakhat chu ani in ka hria chole kan soi lang ma sadua ti chuan hei a kumpinu an ti thina tun ma deu khan kan tlei rol chotir khan kumpinu Lalram kha zaulu tu ka ti chuan in ni tla seng lo ro rel tu ti hial kha ni a te chu kumpinu Lalram chu India rama te mun sang sang ani a ni ma sela ma khalal ni ma sela khang alal rama zong zong khan om theilova amai o a Lalram en kol tu tur kha ro rel tu aru thina ti jan chu tiang chi he Pathian Lalram po akal phunga chuan Pathian hian hallelujah amen lal na le thu nei na nei ma se he Lalram en kol tur hian mihring te kuta mo phurna ro rel na da thunga ti kan soima sadu a ti chuanin hallelujah amen he Lalram en kol tur hian alal du dan chu lal du dan le lal tum dan chu kan hriat ma sakhi anga ya zon lal chu tuwe kan ti chuan he Pathian Lalram ayan lal chu Pathian ani a zon le ka ton pakhat na bungli char kan chirta khan Pathian chu Hmangaihna ni a chu wa zon he Pathian Lalram hi Hmangaihna tang in operate Hmangaihna tang kan thoi angai ta ti na ni chu ti chuan ama saber kan soile tu Hmangaihna chu enge ni ti hi zon om mai theya mathai bungsom ni pani chang som tum parka chuan lali suan ti hian ati a I Pathian chu thinlung zong zoi ni tharau zong zoi chakna zong zoi ni Hmangai turani chumi mil puya chumi tluk pui chu ti
chumi an pui chu le adot tu chia chu ti a nang ma in mangai ni vek ti mangai tur ani ti a helai te poi mo le ka sia a he kan soi dan fu wa chuan so pa so in mangai lu tuka so drak se dik so in mangai lu tuka tha thei lo ni chu ti khati kan ti thina ni ma sel a in mangai lo wang zo kan ni a ti choi la li so yan hallelujah amen manin mangai ron do da ron no re reng lova ke manin mangai masak min zirtira ke mani kai mangai ang chen mi dangte mangai turi min lo zirtir zo ki alo ni a ti chuanin hallelujah amen mangai nai kan soi fie lo ka mangai kan dei karinga fa te mo tu te mo anu pui te bial nu te ngai zong te po ni karinga tu te po ni sela kan mangai tak te tan hian thil tha kan du saka kan mangai te chu thaber kan du saka thaber ni se kan du sak thina ni kan mangai te tan thil sia kan du ngai re reng lova an chi tu reng ma kan du sak lowang chi hian hallelujah amen manin mangai don chuan katana thalo tu le katana thil sia reng re ka lo du anga a thiang lova ke mata na thai ka lo du ma sak anga ya ti chuanin hallelujah amen he pathian thui ke mata na tha ni wangin he pathian thui ka lo du ma saka he pathian thu anga che chua nun choi ka lo zir ma sakhian ke ma le ke ma ka lo in mangai ma sato ti na lo ni a chu ke ma ka in mangai thiamu na in midang ka mangai thiam don chau ti na lo ni a mi na nei lo hi midang a pe thei lova mi na hriat lo hi midang tu ma hril thei lo ang chia hian hallelujah amen he manin mangai na hi mi na nei lo chuan midang hi alo mangai thei mi alo hi lo ni a hey nu le pa ta ka social na ni lo sela fa ta kan en kol no ko nga po yan khongai na kan en kol thina leinat na in kan fa ta shom te kan lawa kan fa te an na te kan lawa a om renga ni ma sala he mangai na om zia hi discipline ani a kan fa ta tal thaber zo ga chu an mani an lotlin na tura hallelujah amen an shom changa thlen po an shom kan phalte angai thina hallelujah amen lekhan zira mama I halu tuk palang du tok to mai ro ta kan lo ti thina a tha thowa ni ma sel hallelujah amen an lotlin na tura ni chuan midang aya an shom bik te midang aya in pek bik te kan phalanga ya chunga jo ke mani pon kan en kol thiam anga ya ni he pathian mangai na thunun na ne na kan en kol thiam lo chuan hallelujah amen mi zo te po hi engma kan ni chho ka ring lo jo he mangai na in thunun na ya poi mo le ka sia a o mi zo te zu tan no parla ka te ka in kol thang kan ni wang khan hallelujah amen ke mani in thunun te ne kan tla cham em maya ti chuanin hey tharau ra kan ti te po hi ring lo mi muslim te hindu te khon an ne ya indo theina te in sum theina te ha chel na kan ti zong zong te tharau ra kan ti hi a ring lo mi zo khon an ne ya a christian te zo khe tharau ra kan nei le thei mi lo te hi ngai to chian thamanin ka sia a chuwa jon voini enge kan ti fulo enge kan ti dik lo hi ngai to chiang ila chhum ko tanga he mangai na ta ken en kol tan ya van poi mu em ti hi voini hian kan soi ma sadu a hallelujah amen chuwa jon voini hian he mangai na tanga thil kan en kol hian alo dik mai thini alo ni a han ngai to le mi zo ram po hi hallelujah amen mangai na tak tak ne en kol tu om selang chuan kan rami a thang nge nge yang oh hallelujah amen mangai na tak tak en kol tu kan nei lova mani lok na tur mani nom na tur mani nge ro pui ve na tur ngai tua ram en kol tu lir kan la nei a chu chu kan rama ngong thalo alo la nei me kan ni ti hi a chiang reng ka sia chu chu he rami mangai tu tak tak in en kol selang hallelujah amen he ta kan than to ka ring ni ti la ka kan soilang le lok du a chu chu mangai na tanga thile pathian rami en kol anga ya ni chuan hallelujah amen he mangai nei voini apoi mo tak zeta mangai na kan sia dana chuan no pan lai mangai nang chi o kan ni nang angamin mangai kan ni nang angamin pomakha hallelujah amen kan du thina mangai na ni adik lo ka tilo chu pathian mi ji ani a ma se pathian mangai nei chu chiang tak takila hallelujah amen mangai na wang ama lok na turte mangai na wang ama ro puina zong zong po kalsana mangai na wang e kovela crossa shom tin reng turila mangai na ta aruna nu naron hlanralani chunun hlanral mani lok na mani nom na tur ni tolova mangai te ta na hallelujah amen lok na mangai te thanlen na tur ta na in pek rala in sen rala zoki mangai na tum chu ni a chu mangai na chu voini pathian in nei tura min du chu ni ti kan soi du a tin kan lui dung te poi ngai tu ila hallelujah amen Christian zaza ram kanin ti a
kan lui dung te bol lo me kan lui dung te chere o voi ni yan hallelujah kan sanga te an chere o zo to a kan nung cha te la ni se voi ni yan hallelujah me mu tur loi pom to lo khapin kan ti che kan ti rem to ani hallelujah me chuwa cho kan lui dung te kan ram sa te kan ran ngo te po yan hallelujah amen ring tu kan ni nei mu ve thei to sela ti van chak om tak em ron bung so pania khana ron soya hallelujah amen thil siam zong chon pathian fa te lo lan ni tur chungak lel takin an thira ni tiang khan voinen heng nung cha te khoveli pathi kan kuta da wangin ring tu ten kan ni na tak kan mo phurna ne na he rami kan en kol hun hi thil siam ten ngak lel takai min lo thir me kan ni ti hi tir ko pola min cha ni te kan soi du a te dot le chuan Hmangaihna chu kan thil thir dan a thlak danglam thina hei thil thir dan perspective ti sap tongin ani a apoi mole ka remi chungchang soya chak om ma se kan topic kan nilova hallelujah amen kan thil thir dan a diklo chuan hallelujah amen khovele kan ni turang kan ni theilo ti kan soima salok du a don peter lekdon pakhat na bungli chang re ta khan Hmangaihna in sual tam tak a khu thina ti a o khu ti kan lia bo ni lovin Hmangaihna chuan hallelujah mi te tlin lo na le mi te fel lo te po awa hre thiam zok thin ti na ni a ti chuanin hey fa te kan nen ka ringa voine kan soi du chu pan fa te an mel thalo mo Hmangaihna thinlunga kan en miao wangin mi fa te kan lo mel thina Hmangaihna thinlunga mi ta kan NFB kan en miao wangin mi fa te kan mudu om thina an mani kam duom vak lo in mel thawak lo ma se Hmangaihna thinlunga kan ena wangin kan mu mel tha kan lo mu duom thinang chi hian hallelujah amen he Hmangaihna hian thil thir dan dikin thil min thir tir thina hallelujah amen chu thir dan dik chu voini hian kan mamo em ani a ata chu Hmangaihna kan nei lo wang chuan voini pon rong bol tu poka indem so wa rong bol tu te poka din soi chen nuai a chuwa chon voini he Hmangaihna thinlung he Hmangaihna mi ta thil kan thir thiami avan pui mo em ti kha kan soi du a hallelujah amen ka thian pain thei de lo ti suala ami bula ti suale to ti ai ma chuan Hmangaihna wangin chu ka thian pa sual na chu hallelujah amen alo din chuale theina tura alo isiam thana theina tura thata ka zuzila asuala te mi bula soi vak lo tur kan ni zo ka chu peteran min zirti rahi ni chuwa chuan voine kan soi du chu hallelujah amen he Hmangaihna puitling nun ani a chu puitlin na nuna tang chuan he khoveli pathin en kol tur min dua kan ring puite kan mixing puite na in Hmangai ton turian min lo ti zoka lali so kan heti hian ati a o in biak ina lo ro pui hun ati lova mo in cheina te lo moya in lo sakhuna ati lova in lo in Hmangai ton hian mi zong zoi ka zirti te in ni ti an hriang ati a chu he in Hmangai ton na tangin ring tu te pe kan lo eng chuak don ti na ni a voine chon ring tu in Hmangai ton na ai chuan in dem ton na thleng na sal tu khian hallelujah amen Christian za ramin ti kan eng chuak theilo chu ni tro hallelujah amen chu wachon in Hmangai ton na ne na Pathian he khovela hian hallelujah amen ring tu te cheng howa hallelujah amen in puiton tur hian min ti zo ka ni chu wachon voine kan soi du chu hallelujah amen no pang chon Hmangai tu ra zonga ti sami chon Hmangai tu ra zonga Hmangaihna zong thina ni masila ring tu puitling chon Hmangai tu ra zonga omzia chu siam that tur en kol tu ra zong thina chu Hmangaihna chu mo phurna ni hallelujah amen chu wachon voini hi Pathianin chu Hmangaihna thinlung puchunga he khovelen kola hallelujah amen he khovel kai shuaya he khovel siam tha ama ai o turin min da ni ti kha voile kan thupui kan zirani a chuwa chuan he Pathian Lalram hi keimani lokna turte keimani nom sakna turlam ni lovin hallelujah amen Pathian du dan he khovel anni theina turte Pathian du dan he khovel lom theina turata na Pathianin en kol tura kan kutamo phurna dani ti kha hallelujah amen kan zir thei tok ni sela thawme athukan soite lalpan kan zatan mal mi som sakro se